जैसे ही मैं घर पहुंचा, निवेद बोलता है पापा पापा जस्ट लुक एट द व्यू। तो गाइस ईएनटी का रिव्यू भी लिया है, बहुत सारी मेडिकेशंस और प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने होंगे। हाय गाइस, आज है 14th of September. It is almost 4:35 p.m. when I'm recording this video. Now the reason I'm recording this video is because जो मेरा कफ है वो बाउंस बैक कर चुका है, which means that कि जो मेरी प्रॉब्लम थी कफ की, जो सॉल्व हो चुकी थी, जो जैसा मुझे लगा, it is now come back and it has got worse is what I think. I will admit कि almost रात को 11-12 बजे के बाद जब मैं सोता हूँ तो 4:30-5 बजे तक भी बहुत सी बार मुझे नींद नहीं आती है। एंड वन ऑफ माई कोचिंग क्लाइंट एहसान, he suggested me to take an opinion from an ENT specialist, which is the throat specialist. I'm going to do that. I intend to go today itself to meet one of the ENT specialists that he has recommended to me because he's from the same fraternity. I'm going to visit him today and see how it goes. I'm worried, to be honest. I'm worried a bit क्योंकि like after a very long time I hosted a 7 days challenge and I feel sad that my focus in between of the session also goes to my cough, and even the participants are not able to focus because if I cough they are like, Yogesh, take care, please have some water, please take, and they kind of sympathize, which is natural and I really appreciate that. But फिर वो फोकस जो है वो हट जाता है. सो आई एम होपिंग कि ये चीज़ें जो है बेटर हो जाए बहुत ही जल्द and I am able to kind of add immense value to all of you with the help of this video and the work that I do. तो अभी हम जा रहे हैं ENT स्पेशलिस्ट के पास, as suggested by one of my coaching client. तो जाते हैं और देखते हैं कि उनका क्या कहना है about my cough. बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है and I cannot tell you even as I speak the vocal cord, the vocal, it's itching here. तो let's see. तो guys अभी हम पहुंच चुके हैं क्लिनिक and let's see what doctor has to say. तो guys ENT का रिव्यू भी लिया है, बहुत सारी मेडिकेशंस और प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने होंगे एंड बिकॉज वन इज़ इनटू द बिजनेस ऑफ स्पीकिंग, चांसेस ये है कि ये चीज़ ऑलमोस्ट रेकरिंग होगी, तो बहुत ज़्यादा प्रिवेंटिव और मेडिकेशन दोनों साथ में चलेगा इस व्हाट ही सजेस्टेड. सो अभी मैं मेडिकल में आया हूँ, दवाई ले लेता हूँ. तो गाइस दवाई ले ली है हमने, अब चलते हैं घर की तरफ एंड देखते हैं निवेद आ गया होगा स्कूल से. चलिए चलते हैं घर की तरफ. जैसे ही मैं घर पहुंचा, निवेद बोलता है पापा पापा जस्ट लुक एट द व्यू. और मैंने सोचा क्यों ना ये कैप्चर करके आप सभी को भी बताया जाए कि ये जो हमारा फ्लोर है वहाँ से बेडरूम से ये व्यू बहुत, सुबह तो बहुत ही अच्छा लगता है बट अभी भी काफ़ी अच्छा लग रहा है. बारिश हो रही है मुंबई में काफ़ी एंड आई थॉट टू शेयर एंड कैप्चर दिस व्यू फॉर ऑल ऑफ यू. तो अभी मैं यूट्यूब स्टूडियो में एक स्टैटिस्टिक्स को देख रहा था एंड इट वाज सरप्राइजिंग टू सी कि only 36% of viewers have subscribed to the channel. I am encouraging all of you, if you're watching my video and you feel yes this is something which I connect with, go ahead and subscribe. I want to see you guys here, not here. So not subscribed is 64% who are watching our videos. So go ahead and subscribe if you've not done that until now. Keep it low key, keep it soft.